ei saa hästi vist. Ei teiselt poolt on vaja. Tõstame teda sinna operatsioonilao. Karel ei väsi upgrade imast oma Dailyt e-Mievi. Mis see on? See on maailma suurem variaatorkast. Või tegelikult ta ei ole variaator, aga me ei teagi, mis ta täpselt on. Ülekannet ei muuda. Ratta või see elektrimootor muudab kiirust, aga siin on üks ülekanne, aga siit saab käiku lülitada ikkagi nagu edasi-tagasi. Praegu on lukus. Praegu on parkingu peal. Mootor annab siit oma sisendi sisse, on ju? Jah. Mis tuleb veovõljast välja? Veovõljid on näed siin. Varu veovõljid. Ei ole prügi. Ma arvan lähedal sellele vanarava kastile. Jah. Kuule, ütlesime tere ka või? Künterid majandavad siin. See on viimane kord, kui te näete meid selles vuntsikäki või? Oht on olemas jah, et video lõpuks võib-olla pole vuntsi enam, alguses on. Aitab sellest jamast raisk. Novembri lõpp on väga käega katsutav juba paar päeva veel. Ma ütlen ausalt, ma pole vuntsi vend raisk tundub, endale ka ei meeldi raisk. Sügeleb. Ei vaata väga peeglisse. Ei no jah, peeglisse vaatad siis jääga. Siis on nagu... Ma juba silmanurgast näen, nagu et mingi mets kasvab nina all raisk. Nii, aga mis me teeme siis? Plaan on see, et me võtame nüüd selle pooleks, ma kunagi ostsin MV-le teise käigukasti täpselt selle ideega, et see kinni keevitada ja minna driftima. Ja esimene talvedrifti võistlus on kinnitatud 2 nädala pärast. Isegi vähem, 1,5 umbes. 1,5. Ja Karel küsis, kas elektriautoga võib sõita. Otseselt keegi nagu vastu ei olnud, kui õige mõõdu rehv on all. Ja ega ülejäänud vastab nõuetele, aga mis elektriauto erineb tavalisest bensiiniautost. Kässeriga paned sisse või? Mul on kässar olemas, ma üdrat ei viitsi panna siin ühe etapi pärast. No me läheme trennipäevale ka enne. Ma ei tea. Siis vaatame, kuidas ta nagu minu selle võidu Bemmi kõrval. Vaata, et su võidu Bemm kuradi keema ei lähe raiski. No jah, siin on mingid mehed on sellega nagu sõitnud nagu kuradi ma ei tea millega. Kes? Mina ei ole sõitnud. Sina sõitsid. Ise oled ka natuke ikka. Ma ka süüdi. See aasta ma ei puutu seda Bemmi, siis ma ei ole süüdi millest. Mul on oma autod siin. Keerad seda, siis tuleb ära. Vana aamer, hoid kõik välja. Kus on rüst tolmu? Ongi, see on lukust. Me natuke nagu... See ongi see lukust ja pargi lukust. Oota, aga see peab olema, see tuli pesast välja. See tuli pesast välja, jah. Bad. Aga meil on põhimõtteliselt seda junnimast. Siit kinni keevitada. No tegelikult ei peagi ära võtma. See ongi vaja kinni keevitada. Põhimõtteliselt ei pea, jah. See ongi kure juur. Kõik olid siin nii excited, mis on sees, noh. Näe, tuli välja, et ongi 3 hammasratast siis. Praegu on siin parkingu peal. See tuleb elektrimootorist, tuleb siia jõud. Siis on see vaheratas, muidu ta käiks valet pidi ja siis on see suur ratas. Ja siit suurest ratast tulevad mõlemalt poolt veovõllid välja. Ja see ongi, näete, lahtine differ. Lahtine differ ongi siuke. Ja sellepärast on 1 rattavedu. Nüüd me Martin laseb need satelliidid siin kinni, et neid ei pöörleks. Selle vahepuksi võib ka vist kinni lasta. Selle pulga võib ka siia kinni lasta kuhugi, ma arvan. Muidu need tahavad välja tulla korpusest. Siis on ta lukus, siis on mõlema rattavedu. Ehk siis siia tuleb vedu, mõlemad need peavad. Muidu peab see, millel kergem on. Jah. Keevitustööd on tehtud, nüüd on tagasi back to the future. Nii, peame siia siin. Ma vahetan kinni peale. See on nagu jõulutorti tegemine või nende piparkookide. Iga aasta saab ikka harjutada enne jõulu. Kuidas ta läheb? Väga hästi. Väga hästi peaks olema. Kummihaambrit natuke enda mõnne nurga peale. Siin on need tiftid ka. Läks. Kas meil peaks olema elektriauto koolitus tegelikult puutuda seda auto hästi või? Aga me elektrimootori hästi ei puutu, me vahetame käigukasti. Rantsi jõudmeid ei tohi näppida. Jees. Kui te ei tea, mis te teete, ärge kodus meid järgi tehke. Me oleme kvalifitseeritud eksperdid. Nii, kuidagi saame kätte saada, veoõli saame kätte saada, see on kõige nagu müsteerium, sellepärast on täis tagasild. Sest ei ole kasu, kui nagu... Ja, aga siit ei ole palju minna enam. No jaa, aga rohkem ei lähe, siis pole peale. Ja, aga kui see juba poldid lased lähti, siis see natuke liigub ja siis tulevad ära. Äkki saab ühelt poolt ja teiselt poolt kätte. Mingid mõttetud asjad lebab. Mida sa urgitsed seal nüüd? Trossi sa kätte. Ehk siis käigulülitus hoovastikku trossi, jah? Jah. Kõik on märg. Hea sool. Miks ma kiilakas olen? Selle soola pärast raisk.
aitäh Tallinna linnavalitsus, et panete seda rõvedat keemiat. Selle asemel, et inimesed võiks autoga sõitma õppida ja lihtsalt lükata teid. Mitte soolatada, eelarvesse jääks kõvasti raha, graniiti pole ka vaja panna. Sõitke inimesed rahulikult, kes sõita ei oska, istub kodus või sõidab ühistranspordiga. Jah, vanasti ei olnud mingit vanasti suverehvidega sõideti vanade autodega, ei olnud häda midagi. Nüüd inimesed, issand tänaval lükkamata, ma ei saa. Pole vaja sõita, kui ei saa. Lihtne. Memmekad. Lumehelbekesed. Kurat küll. Tehke Winterbeater, it will be fun. It will be fun, they said. Nad on selle kuradi otsa laad. Nüüd on No püüa. great success. Nii, nüüd tuleb see võll välja. Võll läks tagasi sisse juba. Tagant Oota, hoiad või? Jaa. Oota. Kas te olete Ta oli enne otsast ära juba. Nii, tuli. Nii. Oota. Nii, see. Nii. Mees tõstab üksi käigu kasti. Kuule, see on palju puhtam. Vaata, see oligi selle otsas kinni, seal mingi vahetükk on seal. Ja see on see, et 2 shafti ära ühendada. On ikka samad. Oi, seda peab hakkama kuumutama ja tegema. Siin on, kuna see pole täiskeere, siin on vaata need vahed. Siis siin on mingi kaka vahel igal pool. Ma näitan, sa hakkab seda keerama. Yes. Anname kuuma. What's burning? Roof burning. Jaa. Aja, kuuma. Hopsti. Easy. Nüüd on Viktor, jah. Ma nüüd võtan oma käe ära. Mootor ja kast on ühenduses jälle. Hea võlisena küljes. Kurat, kes selle suvel tagasi vahet? Lihtsam on järgmine IME vastu. Üks on igapäevasõiduauto, teine on driftiauto või? Võistlusauto või? Põhimõtteliselt. Vaata või? Tahaks välja vahetada seda tegelikult järgmine suvi niimoodi, et kas tahab muu ägedat pilli ära osta, et kas tahate kempiga või ilma, et ma võin ära anda Kauba peale. suve või siin kevade hakul. Palju plekib? Kuule, see on ikka madalaks lastud ägeda veljega džipitud soojenduste juttudega, see ikka maksab. Värske õli läheb sisse, kohe saab keits hakata laskma. Näitad ka, mis see pill suudab täna või? Rae peal näite. Mis siis ööpimedus ikka filmid, sa ei näe midagi? Meil ka ikka Karliga pakub huvi natuke. No, ossa putka. Putka või? Putka, jah. Oi, bussijõud. Näe, voolu on, 24 voltsi. No, see on piisav. Vaatame, kas see pelletsi läheb käima või? Kui näed Cold Startil on mingi nupp seal. Süüta küll. Aga näe, see jäi põlema. No. Äkki siis nagu vajutad korra ära, siis ta paneb küünla käima või? No keera korra No süüta kurat, välja. Villar ütles, et see on kuradi läinud -15 käima. Teeme esimese ehmatuse ära talle. Ai. Paneme veel küllalt. Äkki pead alla hoidma? Breekliinik. Kütus on ka suvine seis ju. Ei ole, me panime seda talvest. No las ta põleb, mis ta maha ta põleda ei saa. Minu arust meil on mingi 2 minti teha. See on juba punases. Aku saab tühjaks mul. No too breekliini välja või? Sa tahad õhku lasta? No proovime su breikliini nalja ka, laseme selle kotti ära. Väike törtsida midagi. Ikka see liikus nii vähe, et turbo ei hakanud ringi käima. Turbol oli nii külm. No me retkamees tuleb oma nii suurte krokodillidega. Miks me siin jurame, noh? Talvedriftidel on vaja minna nagu inimene ju.
kui meil on see kolakas ostetud, milleks külmetada igaüks oma väikses Venterbiiteris, kui sul on olemas suur matkabuss. Pole ta ka talvel sõitnud, äkki siin sees on soe, ei tea. Radika kaasa võtnud. Mis sa korraldad? Venterbiiteri etapini jäänud 2 päeva? Jaa. Ma ei tea, te ise hakkasite siin midagi tegema ja ma tulin tagasi, oli mootor maas. Imestusega vaatasin, et ma ei jõudnud uut mootorit nii kiiresti ostagi, kui juba teine oli maas. Ja see on nüüd uus mootor siin. Eile sai natuke seda puhtaks tõmmatud. See on nüüd 2,5 liitrine, tegelikult on 5.2.3 pealt, aga see tähendab ikkagi, et on 2,5 liitrine. Lihtsalt nendel on originaalis kolled ja asjad piiratud. Aga mul on see võimas kolle seal, M50 kolle. Ja 2.8 ajuga paneme käima. Ja läheb sõitmiseks, mis ikka. Mitu aastat tagasi sa ehitasid selle vägeda mootori, kus see on seal või? Eelmine aasta oli ka sellega probleemid, ma ei tea, kas see jõudis üldse kuhugi videodesse või see sai salaja ära. Oli küll, midagi oli ikka. Nii. Eelmine aasta, ütleme, et eelmine aasta oleks pidanud uue mootori panema, oleks lihtsam on elu. 4 aastat tagasi sai see ehitatud, siis kui ma kompaga driftima hakkasin. Nii, mis see kombo on seal? See on ultimate originaalkombo või? Nii, siin on M52, B28, E36 pealt, E39 pealt. M20 hooratas, E30 sidur, M50 sisselase, M50 kepsud, M50 klapikambri gaas. Mitu aastat, 3 aastat, 4 aastat kestis lasid õhku? 4 aastat kestis, jah. Ei, ta töötab, aga mingi häda on, et natuke tekitab survet. Ja viimases siin klappide peal on näha, et on jaotusvedelik olnud. Viimase silindri klappide peal. Nii näe, valgust ei ole. Aga tegelikult see on sama, see ploki gaas on sama täpselt, mis sellel mootoril. Et kui tahaks, saaks selle korda teha, aga ei. Ei ole mõtet, sellepärast, et plokikaane poldid on sul tehtud suuremaks ja seal on, ma ei tea, mis kaaneid ja... Seal on need tikud pandud mingid jämedamad ja puuritud läbi kõik, sest keermed tulid välja ja see on see M52 saagane. Tulen MV-ga driftima ja Martin tuleb ikka BMW-ga, Banderas on ka BMW-ga ja võib-olla üllatuskülalisena on meil staarvõistleja teisest dimensioonist, teisest generatsioonist onu Peeter Võsa isiklikult. Tuleb Daciaga või? Ma pidin teile helistama juba lõunaaeg ja kell on juba lõuna läbi, ma helistan talle, siis räägime asjad kokku, kas konfirmime ära, kas ta tuleb, sellepärast Facebookis kogus laiki, et kui see Ossi Kükk saab 1000 laiki, siis ta tuleb. See sai 3400 laiki. Ma ei ole näinud, kes postis. Ei ole või? Margega käisid tehtimas seal, tegid pilti ja siis Võsa Vinkli kodulehel on tulemas. Ja. Facebook lehel. Mort või väsine. Mis teed siin? Vaata meil, särtsumees tuli, rätkamees on seal. Tuleb kohe ilma kärruta siia. Jõudu külamees, aita bussimees. Eaka mees tuleb 24 voldina, tuleb 24 ära. Mis asi see on? 24. Jaa, 24. Tule, me pidime üldse Banderasega minema sinna retkatripile, kõik oli plaanitud, mis laivis rääkisime, tegime sükest reklaami ja tulemus ei ühtegi. Tulemus on see, Kas sa tahad sellest rääkida? Või küll rääkida selles suhtes, et see auto, millega me pidime tulema, see kanti maha tagasi tulles. Just. 2 päeva enne, kui me pidime minema, kanti maha. Nii et meil ei olnud millegiga minna enam pärast. Nii kiirelt ei leitud asendust ja kuna seal olid suured plaanid ja paar asja pidi veel kokku asja oma vahel rääkima, siis jäi see kahjuks ära. Nüüd see lammutud, tange eest ära. Nii et ma ei tea, eks me jõuame selle tripi ikka ära teha, vaata juba peaaegu 4 aasta jooksul, juba peaaegu hakkas lubama. Aga ikka ei tegemata. Ei selleks ma asendus oleksime leidnud, aga selle jamaga oleks nii palju asja ajanud. See ei oleks see enam olnud. See oleks mingi kuradi kiirustamine olnud ja nii edasi. Nii et lükkame selle asja edasi jälle. Ja akut ei saa kätte või nii palju jebla on. Mees võtab küljekarbid ära. Jah. Vaata, ma jälle vastu hoidnud. Jah. Tulid ka vaatama huvitavaid asju või? Kõik autod on külmaga hädas. Kas Karel teeb lõket juba alla või? Toon leeklambi välja või? Las ma soojaks kuskilt. Põhimõtteliselt.
teeme lõkke alla või? See nali käis juba läbi või? ei käinud, aga... Nüüd hakkab naljaks muutuma. One eternity later. Vana kool tahab leeki saada turbosse. Niimoodi pannakse autosid käima. Sooja õhku on vaja. No BMW elu hakkab ka nii kaugele jõudma, et mootor on uuesti õiges kohas. Enam-vähem on kõik tehtud, et käivitada saaks, ma loodan. Karl paneb uue värske 10V60 Golfi õli peale. Või ta ei kallanud. No vaatame, loodame, et ta läheb käima ja ei kolise ja ma ei tea mida ei tee ja ei teki survet sinna süsteemi ja täna on siis neljapäeva õhtu, homme on reede ja ülehomme on talvedrift. Et väga palju siin aega ei ole seda enam remontida. Ma neid PEM-i mootorid enam väga ei usalda ka, need on nii vanad raiped kõik juba ja... Aga noh, kahte lihtsalt ei jõua osta, vaata. Üks teine vend jõuab meil siin. Toimub. Suure plussi juhtme peaks ka peale panema. Aga relee tõmbas. Mis ta nüüd tahab? Kütus on, aga... Ei, kas on kütus? Kütustorud sai tõiget? Neid ei võetud küll. Me ei võetud lahtigi neid. Lossi ei olnud ja ajul pole massi ka veel. Aga huvitav, starterit ikka keerab. Paneme ajule massi ka taha. Oled valmis? Valmis. Käib nagu ma ei tea mis asi. Nagu Antsu viiul. Jumala rahuliku vaikne ka. Kõva. The next day. Lähme suure bussiga. It will be fun. Talv on üks kuradi nigel aega raisk, ma ütlen. Kõik on külm, kõik on paha, kõik on kinni jäetunud. Tatt jookseb. Poderas on kadunud. On hea talv, jah? Kas see jääb esimeseks ja viimaseks korraks, kui ma niimoodi kuradi lähme kuhugi kaugele oma kuradi dinosaurusega raisk. Esiteks jah, tuleb järgi proovida, need on teada. Noh, esiteks ei lähe käima normaalselt. Kärul on kõik ära jäetud, käru peale ei saa sõita, libe on. Mis see kärupistikut ei saa nüüd lahti seal, meil on see fööniga, ma lähen soojendan seda siis. See Banderase auto panime kongi, see on siin. Ja garaažis on üks BMW, mida on siin elustatud mitu päeva. Ja egagi seal üllatused ei ole lõppenud. Mul on küsimus, kas me täna üldse jõuame sinna või homme? Me peame täna jõudma ja me läheme veel talvekämpingut tegema. Me läheme täna õhtul ära, sellepärast me viitsi hommikul kell 5 ärgata. Et kell 6 sõitma hakata. Ja siis seal on sägu-mäsu, kõik tulevad. Ja ka me oleme kavalad, me oleme ööbime seal bussis siis. See on ära ei külmu või? Ei külmu. Me vist pidime sealt voolu saama, sealt head mehed õhust annavad sealt saekaatrist voolu või kus see jääraja omanikud on, et siis meil on radikad kaasas ja buss ka käib, kui vaja on. Aga tegelikult voolu meile vaja hoopis särtsu ajaks. Selle laadimiseks ka saame voolu, seda räägime ja kuule, Võsapeits on ka kinnitanud, et ta tuleb. Noh, kui küll teil seal kodus 10 pallis kallal on, mida kõike me teeme, et teid lõbustada. Mul on väga lõbus. Martin lõbustab teid veel rohkem. Räägi, how much you love BMWs? Jumala äge mootor, mõtlesime, et jess, sain uue kasti, teine tegi natuke häält. Et davai, viskame peale kohe, viskasime peale. Esimene sõidab, teine lihtsalt kuradi ragiseb raiske. Ei lähe sissegi? No mingi nõksu teeb, aga kõik hammakad ragisevad omavahel.
nii et vedu ei ole. vedu ei ole teisega. kolmas on natuke liiga kiire. BMW tagavedu ei ole. Ja Lagna tee katki. Lähme koju ära. Lähme jah. Paneme känsesse kõik. Lähen bussi magama lihtsalt. Mul on siin veel üllatusi. Kaabekambri ka nagu BMW-l ikka laseb nagu mahla kasku tule peale. Kui Pömmi leki, siis on midagi imelikku. Nüüd see pill ära, mis on mõnedega seisab mulle. No munni, see tulevikus tuleb kunagi. See või? Hashtag tasa. It works. Kas Eestimaa ongi nii ilus või? jah, eriti Võhukant. tutimütsid pähe ja klaadima. Mingi öine mul ei ole tutimütsi. Peterite mahavõtmine tuleb. Jess, kell saab 11. Ma ei taha üldse seda teha. Mis väljas külma näitab? -16. 16 või? No võimalik. Võhu saekaater, me oleme kohal. Kas elektrikärakas üldse kõredi voolu sisse võtab? Võtame käru tagant ära, jätame käru siia nurga taha kuhugi ja paneme ennast homseks nii-öelda valmis. Bandera see auto on ka vaja maha võtta. Teeme kõik ära täna niimoodi, et homme hommikul saaks kauem magada.